Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyiaj Foom hais tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj tuaj plaj ntsis xwb rov qab txhua lub caij lub nyoog tuaj muab tej nyuag xov xwm coj los mus tham rau peb suav qhov dlawg hab. Kuv los tsis muaj caij nyoog txaus lawm hab lauj, ces kuv muab xov xwm kuv tuaj ncab tuaj ncua tab sis yog mej leej twg rau ho xav nrug kuv has xov xwm ua ke no los rau ho hu tuaj rau Nyab Tuam hab na. Mej rau ho tuaj paab kuv has qhov me ntsis qhov nub qhov nub hab sub kuv txhaj le xyeej sij hawm. Tsis le tes tsib nub tsib nub mas nyuaj kawg nkaus, muab xov xwm mas yog ib ntswg num kws yog part time le los yog full time le los yog mas txhaj le yuav muab tau coj los mus has rau suav dlawg hab. Yog le ntawd yog leej twg rau ho xav nrug kuv has no los thov mej rau lug paab kuv has hab lauj. Kuv kuj yog sab kawg nkaus le txuj kev has xov xwm. Yog le caag los sis mej tuaj koom kuv ntawm no lawm zoo sab tog txais mej suav qhov dlawg hab. Ntawm no rau tod ces kuv yuav muab tej nyuag xov xwm has tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj los mus tham ua ntej tshaaj plawg nyob rau huv RFA tawm tuaj le nuav has tas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tam sim no muaj teeb meem heev txuj kev npais kam xab mab xib los yog npais tas dis los yog dlaim title ntawm lub tsev ntawm cov aav nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas mas muaj teeb meem luj kawg nkaus le. Tog plaws kuv muaj qhov kaum kuv. Cov teeb meem nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab nyob rau RFA kuj has tawm le no tawm tuaj moog has tas yog cov aav nyob rau teb chaws Los Tsuas mas kuj yog muaj teeb meem luj kawg nkaus le, rau qhov ib dlaim aav nws muaj ob peb tug tswv lug moog aws dlaim aav ntawd, leej twg los muaj txais npais tas dis, leej twg los muaj txais title le. Vim yog cov muaj nyaj ntawd xaav tau thaj aav twg no ces puab kuj mus muag tej num tej tswv ua dlaim npais title rua. Yog le thaum cov tswv laj tswv teb ib txwm yeej nyob ntawm thaj aav nyob ntawm lub tsev ntawd, ib txwm ua noj ua haus, tab sis thaum kawg puab thaj aav los puab kuj muaj dlaim npais tas dis tuab yaam, lwm tus rua ho muaj dlaim npais tas dis tuab yaam, ces lwm tus cia li tuaj muab aws ces cov plaub no has tsis taag nyob rau teb chaws Los Tsuas. Rua qhov dlaim npais tas dis ntawd dlaim twg los yog dlaim tseeb, dlaim twg los dlaim cuav, dlaim twg los dlaim tag xwb no ces tsis paub has tas yog leej twg yog tus tswv ntawm thaj aav ntawd tag. Cov teeb meem ntawm nuav luj zuj quas zug luj zuj quas zug mas yuav dlawg tso nyuaj heev le. Tas ntej no puab yuav taug qaab tau lw seb yog vim ua li caag tej aav nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yog ib dlaim nyuag aav rua muaj ob peb tug tswv lug aws thaj aav ntawd le no. Ces thaj aav ces tam sim no nyob teb chaws Los Tsuas ces nwg zoo li ntawd, aav tsawg zuj quas zug ces aav muaj nuj nqis zuj quas zug li lawm os. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li no tawm tuaj nyob rau ntawm Xayaburis ntawm lub ntees Paj Dees, lub Paj Lais ntawd mas yeej ua tau fais fab li 770 tawm megawatt tuaj ib nub twg, yog lub number plaub nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas tam sim nuav ces ze qhov yuav tas hab yog ib lub kws ua tau luj kawg nkaus. Tab sis qhov teeb meem no ces yog has tas cov laj mej pej xeem muaj 10 tawm lub zog kuj nyob tsis dleb tsis ze ntawd kuj tau dlej kuj nyab, cov dlej nyab kag lawm tes tsib lub rau rau lub, tab sis cov es yeej ti nkaus ti puab hab thaiv puab cov kev huv tub quas si lawm 10 tawm lub. Tag nrho yog muaj 400 tawm tsev tuab neeg, ces laj mej pej xeem coob heev no mas li 1000 tawm tsev tuab neeg nyob rau ntawd. Ces kuj tau raug cov teeb meem zoo li ntawd, cov laj mej pej xeem ntawm nuav puab kuj tsis pum zoo yuav mus nyob rau qhov tshab li hab. Puab kuj nyuaj sab has tas mus nyob rau qhov tshab ntshe yuav tsis muaj chaw nrhav noj nrhav haus, tej aav yuav tsis zoo li tej aav thaum ub puab ib txwm nyob es tau zoo noj tau zoo haus yeej tsis ib txwm tsis tsiv li no. Tab sis tam sim no ces yuav tsum tau tsiv xwb xwb li no, rau qhov tias pib nyab zuj quas zug tau lawm. Nyob tsis dleb tsis ze ntawm lub teb chaws Thaib li 1 kilomev ces hla los rau sab tim Thaib teb lawm. Thaib yeej ntseeg tau lawm has tas cov dlej ntawd yuav tsum puv mus rau sab Thaib teb tuab yam nkaus. Yog li ntawd cov teeb meem no mas yeej yuav dlawg tso tsis tau. Num tswv nyob rau lub teb chaws Los Tsuas mas tus pheej tsim dam tsim dam xwb, tab sis puab yeej tsis quav ntsej quav ntswg txug txuj kev pem sij puag ntsoog nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Kws yog laj mej pej xeem yuav pem sij puag ntsoog thiab laj av teb chaws thiaj tseem yuav muab nyab nto npaum li cas los xij, puab yuav ua kom tau rua tej nom tej tswv nkaus xwb no. Mas laj mej pej xeem mas hab tej aav tej nroj tsuag tej tsaj yuav lug nyob rau, yuav raug nyab ntawd los yeej tsis muaj leej twg thaab, tsis muaj tus rau quas ntsej li no los mas lawv li nas Phiam Phom kws has tawm nyob rau sab Thaib teb tawm tuaj moog has tas ze kawg nkaus li, ze ze ntawm Thaib kawg nkaus li no. Mas txuj kev yuav moog moog lug lug ntawd ces yeej saib quas ntsoov hab yeej saib ntawm Nplog ntawd moog quas ntsoov li caag los kev pem sij los yeej tawm tuaj moog rau lawv sab teb chaws Thaib. Teb chaws Nplog ces puab yeej tsis quas ntsej quas ntsws ces kav lam puab lawm, ces Thaib li mas puab yuav dlaws quas ntsws, yuav dlaws quas ntsej tib si hab no ces ib yaam zoo li nuav yeej yog txaus xaav kawg nkaus li. Nyob rau kheem Xas Las Vas ces puab kuj tau tshaaj tawm li ntawd no tawm tuaj moog tas nyob rau huv kheem Xas Las Vas, nom tswv kuj tau pab kaj tawm tuaj moog lub tuam txhaab tuaj pem Suav teb tuaj tau tuaj lug moog tsim lub tuam txhaab ua ntawv. Cov ntawv no ces xaav mus muag taag nrho nyob rau pem Suav teb li. Puab nyav tsim tau taag thiab puab nyav sim ua cov ntawv thiab thawj zag xwb, tab sis muaj cov chemical kuj tau nrwg tawm tuaj mus rau tej kwj deg, muaj ob nam txiv kuj tau tuaj mus nuv ntseg ces mus nte tau cov ntseg ntawd coj lug mus noj, noj taag cov ntseg ntawd ob nam txiv ntawd kuj tau mob nyav tau coj mus pw rau tom tsev khu mob tub yam nkaus. Ua cov tuab neeg nyob tsis deb tsis ze ntawm lub tuam txhaab ntawd kuj ci ci taub hau, kuj yog muaj mob, kuj lug ntsws qhov muag kuj tau lab lab vim thij muaj cov chemical nyob rau huv tawm tuaj los tej kwj deg los cov paas ntawd tej tawm tuaj, yog li tej nom tej tswv tau kuam lub tuam txhaab ntawm nuav yuav tsum tau taug qaab tau lw hab yuav tsum tau cais cov dlej ntawd kuas tej dlej txhob nkaag moog rau tej kwj deg. Yog cov dlej nkaag moog rau kwj deg ces yuav muaj kev puag ntsoog zoo li ntawd ntag. Yog li ntawd txhad li tshaaj tawm rua kuv tej laj mej pej xeem nyob tsis deb tsis ze ntawm lub tuam txhaab ntawd, yog leej twg tau kiv taub hau yuav ntuav, xeev xeev ntuav tej ntawd yuav tsum tau maaj ceev nrooj moog rau tom tsev khu mob, tsam ib ntsis yuav cawm tsis tau. Es suav dlawg yeej meem rau sab moog khu mob khu nkeeg, tsam ntsis rau nqog tau Suav tej chemical lawm. Xov xwm kooj cawm has ntxiv li ntawm no tawm tuaj moog nyob rua nraag qaab teb ntawm Xas Las Vas lawv qaab teb Xas Vas Nas Khej yog qaab teb nraag, mas cov hoob maum laj mej pej xeem kuj txhawj xeeb kawg li rau qhov has tas nyob rua nraag sab qaab teb nraag mas tej hoob maum tej ntawd kuj tseem tsawg dlhau heev. Puab kuj nyob rua xav tha ra na xub kuj tau has tawm tuaj moog has tas nws nuav twb yog qhais lawm, thaum u ces ib lub nyuam zej zog ntawd tsuas muaj ib nyuam los ob nyuam nyob rua huv xwb, tam sim no puab kuj ntxiv li plaub tug tej ntawd rua ib lub nyuam zej ib lub nyuam zog lawm hab cov kws tav tshab tshab puab kuj xa mus nyob rua yaaj saab zus quas zag lawm. Caag los yuav tau qha rua tej laj mej pej xeem txuj kev noj qaab haus huv yuav tsum noj xab aj nyob xab aj, noj huv huv nyob huv huv, es tsis txhob muaj muaj mob no los mas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav nyob rua Luam Npas Npaas kuj muaj ib tug a cas yog los kuj xom nyob rua huv lej thib 515 thaaj chaw ntawd no ces kuj yog muaj tus xib fwb qha Vaajtswv txuj lug tau moog qhuab qha puab lub zog ntawd mas ib lub zog luj heev yog 1033 tawm tus tuab neeg nyob rau lub zog Npab Huaib Hawm muaj 38 Moob los yog pub thawj cov Los Tsuas ntau ntau haiv tuab neeg nyob rau huv kuj tau lug ntseeg Vaajtswv huv tuaj puas si lawm. Tam sim no tus xib fwb tau moog cob qha puab vim has tas puab feej coj tsis tug, qhov coj tsis tug zoo li ntawd nuav ib thaum puab mob nyav hab yuav khu tsis tau li lawm los puab feej lug moog nyeem Vaj Lug Kub, nyeem Vaj Lug Kub xwb no ces ua rua tus xib fwb ntawm no nyaav sab has tas thaum twg muaj mob muaj nkeeg lawm yuav tsum tau coj moog hoo muam hab tau coj moog khu nrhav tshuaj tej noj. Puab cov ua neeb ua yaig cov ntseeg huv saam los puab kuj coj moog hoo muam tub yaaj nkaus es kom suav dlawg nyob li lub neej puas koj tib, tsis txhob xaav, tsis txhob muab ua dlhau qhov kws ua dlhau lawm no ces kuj muaj cov phab qhab lab loj coob leej ntau tus kuj tau nrug tus xib fwb a cas ntawm no moog qha txuj kev ntseeg, txuj kev paub taab has tas kom suav dlawg yuav tsum muab Bible coj lug moog ua qauv hab yuav tsum tau moog lawv li tug qauv xwb no mas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj nyob rau lub teb chaws Malaysia ces qhov teeb meem no tau tshwm sim tam sim nuav tus nom tswv tshab Mahathir ntawd tau lug mus president ces nws kuj caum cov tuab neeg noj nyaj noj txag nyob rau huv lub teb chaws Malaysia. Tam sim no Najib Razak nrug rau nws qhov puj tau lug mus testify txug ntawm 90 lab dollar, 900 lab dollar es tau pluj tau pawv lawm. Tam sim no puab lug mus question qhov no ob tug kuj lug lees has tas ob tug yuav muab tej nyaj txag ntawd rov qaab mus rau huv phav hab lav, tseem yog huv nom tswv tub tau lug mus xam ruaj los lug mus kuaj taag ob tug tej nyaj txag, tej xav xim tej huv tub quas si le lawm los tseem tshuav li 900 lab ntawm nuav mas yeej tsis muaj qhov twg lug es ob tug yuav muaj tej nyaj ntawd hlo le. Tam sim nuav nyob rau huv yawg president Mahathir ntawm no txawm yuav tshawb nrhav ntxiv hab puab tseem yog li ntawd lawm los xij puab tseem yuav coj Najib Razak hab nws tus quas puj coj mus testify nyob rau huv xav txam txim plaub ntug tuab yaj nkaus le nuav. Mas yuav tsis lam tag yooj yooj yim, xav paub seb lug qhov twg lug, nyob rau qhov twg hab tej ntawd nyaj txag rau qhov nyob qhov twg lug es txhaj yuav muaj nyaj tag npaum. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawd no tawm tuaj nyob rau lub teb chaws Suav. Lub teb chaws Suav mas RFA kuj tau has tawm tuaj mus tas txij li thaum lub 4 hlis ntuj 2017 lug txug tam sim nuav no ces cov Uyghur yeej tau raug nthe, cov txiv neej ces yeej raug coj mus xa ma nas taag le no na. Ib lub zog twg mas yeej ib nraab ib nraab ib nraab ntau le no. Mas muaj ib lub zog nkaus xwb mas ces cov txiv neej tub mus tshaj li ib nraab li 1700 tawm tus txiv neej coj mus xa ma nas. Cov nuav puab coj mus khav kev cai li ni xws li kev cai koom saj rua kom yuav tsum paub txug kev cai koom saj nyob rau lub teb chaws Suav. Tsis txhob feem mus coj li puab tej kev nyuam kev li kev cai, yuav khav puab tej ntawv, looj puab tej pheej, cov txawj txawj sau ntawv, cov txawj txawj has lug, cov paub paub tab, cov no yeej raug cuab raug khi coj mus kaw taag huv tub quas si le lawm. Tam sim no nplaj teb kuj yog hawv kuj pleeg rua lub teb chaws Suav txuj kev coj tsis ncaj txuj kev nkhaus nkhaus li ntawd nuav. Lub teb chaws Khab Mes na, xov xwm kuj has li no tawm tuaj mus tas yawg Hoo Xees kuj tau lug mus tshaj tawm rua huv cov chaw xaws qhov dlua huv tub quas si has tas kuas Suav dlawg ca le tuaj pov npav rua nwg, yog tuaj pov npav nwg muaj yeej lawm no mas nwg yuav nce nyaj ntau heev rua cov tuab neeg xaws qhov dlua ntawd hab yam ua rua cov tuab neeg phav fais khab chim sab kawg nkaus tas tam sim nuav nwg txhob txwm tuaj dlaag hab txhob txwm tuaj muag seb puas tau suab xwb. Ib txwm nwg yeej tsis muab nyaj txag ntau rua tej cov tuab neeg kws xaws tshuab ntawd hlo le. Tam sim no nwg rua qhov tuaj dlaag puab has tas nwg yuav muab nyaj txag ntau heev rua puab no mas tej yam zoo li no yog kev dlaag laj mej pej xeem xwb no. Peb mas nrhav mus ntxiv, tau mus ntxiv seb tsuas ho lub teb chaws Khab Mes ntawd tsuas ho yuav coj li caag ntxiv hab koom haum UN los koom haum UN nyob rua huv Geneva kuj coj lub teb chaws Los Tsuas no coj mus question ib qhab nab community kws saib txug txuj kev ncaj ncees lub teb chaws Los Tsuas moog rua Geneva moog mas puab yuav lug noog lub teb chaws Los Tsuas txuj kev ncaj ncees, xws li yuav noog txug ntawm yawg tij laug Xoom Npaj Xoom Phom txuj kev pluj pawv lawm seb yog li caag txug tav nuav lub teb chaws Los Tsuas yuav tsis quav ntsej quav ntswg hlo le, yuav noog txug tus peb tug tuab neeg mus ua riam ua num nyob rua saab Thaib teb. Ces thaum puab thau passport taag, visa taag, puab rov qaab lug saab teb chaws Nplog, puab lug thau visa, puab ces raug ntes raug kaw txug naj nub nwg nuav yeej tsis nce xam xav tseem plaub ntug hlo le. Puab yuav noog txug txuj kev ntseeg nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas, yog li caag muaj kev li kev cai tab sis tseem tsim txom cov ntseeg Christian ua ntu quas zug. Puab yuav lug noog txug yog kev coj noj coj ua ntawm tej tsev tuab neeg, tej tsev tuab neeg ntawm cov quas puj txiv neej, lug mus ntau yam ntau tsav mej cov kws caum kuv xws li tsev kawm ntawv, lug cov quas puj cov txiv neej, cov kws muaj suab nto npe xub tau kawm ntau yam kws tsis ncaj ncees nyob rua Geneva yuav kom lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum tau lug noog, yuav tsum tau lug mus teb cov lug ntawm nuav rua sai tom ntej, cov nub pov tom ntej nuav saib xov xwm rua has txuas ntxiv li caag Geneva rua yog muab puab coj mus noog txug qhov twg hab teem kaum txug qhov twg mam li muab coj lug mus has ntxiv rua peb suav qhuab dlawg. Xov xwm kuv has txuas ntxiv nyob rua ntawm 2014 cov hauv txhij no tau raug kev txhawb nqa lawm ntawm lub teb chaws Iran, tes lub teb chaws, mej cov tsaum kuv tes cov hauv txhij no tau hlawv peb lub foob pob tuaj tua rua ntawm Saudi Arabia tau raug peb tug tuab neeg tau tuag lawm. Thiab tom qaab ntawd Saudi Arabia kuj tau chim heev rau qhov lub teb chaws Yemen ntawm cov hauv txhij kuj tsis tsum tseg le. Ces cov hauv txhij ntawd puab kuj txeeb tau lub nroog Adidan. Lub nroog ntawd ces muaj lub tshav nyooj kws luj tshaj plaws International Airport nyob rau huv luj, muaj lub qhov chaw nqeg nkoj luj tshaj plaws nyob rau huv. Yog ua rua Iran los Russia kuj tau xa foob pob rag phom tej ntau heev tuaj rua qhov chaw nqeg nkoj ntawd los lub tshav nyooj hoom ntawd. Yog li tom qaab cov hauv txhij no tua peb lub foob pob tuaj, Saudi Arabia tau txav txim sab nqeg tub rog mus qhav laij txeeb tau lub tshav nyooj hoom hab tab tom txeeb lub thav nkoj. Kuj tau rov qaab lug moog sub koom haum UN txhais lug muaj rab peev xwm xa ntau zaub tau mov moog yug rua cov tuab neeg Yemen nyob rua ntawm Yemen. Rua qhov cov hauv txhij nej txwv tu nrho yuav tsis pub koom haum UN xa zaub xa mov moog rua ntawm sab qaab teb ntawd vim txhij ces koom haum UN moog ces koom haum UN yuav pum tej txij num kws puab ua lauj, Russia, Iran xa khoom tej rag phom tej tuaj. Yog li ntawd puab yuav tsum txwv tuaj ntxhi xwb. Saudi Arabia txav txim sab tua kom yeej kaj ntag. Tom qaab Saudi Arabia has le ntawd ces lub teb chaws Iran kuj tau has hawv kuj qees tas thaum twg yog lub teb chaws Saudi Arabia kws tub rog moog tua Yemen kag lawm ces Saudi Arabia yeej yuav tuaj tiv thaiv hab tuaj txheem kag ntag. Tab sis Saudi Arabia tub nqeg kag tub rog moog lawm, tso nyooj hoom moog tua ces tso tab ham moog laij ces puab txhaj le tua muaj yeej le ntawm nuav. Tab sis Iran kuj nyob ntsag twb tus kuj teb tsis tau le caag tawm tuaj moog hab. Peb mam tom qaab tooj lwm moog ntxiv seb lub teb chaws Iran ntawd nws txuj kev heev txuj kev nruj nws yuav nruj moog txug qhov twg. Xov xwm kuj tseem has txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Suav. Lub teb chaws Suav kuj tau tib tias lub teb chaws Faab Kis hab lub teb chaws Askiv rua qhov ob tug kuj tau coj kab npaj moog koom nrug lub teb chaws Amelikas rau ntawm South China Sea. Ob tug kuj pum paub tseeb meej tas ib txwm ib txhab ib txhis Suav dlawg yeej moog moog lug lug tau ntawm South China Sea. Yog le caag Suav ca le tuaj moog awm hab Suav ca le txwv txav, Suav yuav kom ceeb toom rau Suav hab tau thov kev tso cai tom ntej no Suav yuav tsum lug moog sau se tuab yam nkaus le mas tej no yeej txhum txuj kev li kev cai nyob rau roob kev li kev cai nyob rau koom huv yeej tsis muaj leej twg muaj cai yuav moog tsim tau pov txwv nyob rau huv hav txwv tawm lug le. Tab sis yog le caag Suav rov ho ua tau le ntawd. Yog le ntawd lub teb chaws Askiv, lub teb chaws Faab Kis kuj tau lug moog koom rua Amelikas, Australia, India lawv kuj koom tuab yam nkaus hab os. Ces puab kuj tsis pum zoo qhov kws Suav ca le ua nruj ua tsiv rua sab nqab teb ntawd. Suav tas yog Suav le, Suav muaj cai, Suav nqa rag phom nqa le ntag thiaj moog teeb taag rua ntawd lawm. Yog le ntawd tam sim nuav lub teb chaws Askiv hab lub teb chaws Faab Kis kuj tau lug moog koom rua Amelikas lawm ntag. Ces seb tom ntej no zoo le caag, lub teb chaws Suav kuj chim kawg nkaus tab sis Askiv puab kuj has tas qhov ntawd ib txwm yeej yog lub teb chaws nplaj teb no le nrag tug xwb na. Yog le caag lub teb chaws Suav ntawd yog lim has ua luaj le, ca le tuaj lam awm le ntawd le no mas. Nyob rau xyoo 1970 txug ncua 1980 no ces lub teb chaws Nyij Pooj ntawd kuj muaj cov tuab neeg mus nrhav qav nrhav ntseg los mus ncig ua si, ces Kaus Lim qaum teb kuj tau ntej cov tuab neeg Nyij Pooj ntawd coj mus kaw ua ntu kuj zug. Tam sim no tseem muaj cov caj tseem muaj cov tuag lawm, twb tau ntev heev li lawm. Xwb sis Abe kws yog tus Prime Minister nyob rua ntawm lub teb chaws Nyij Pooj ntawd xav ntsib yawg Kaus Lim qaum teb tus President Kim Jong Un has tas tam sim nuav tsis muaj tsuv rog hab nyob rua txuj kev thaj yeeb nyab xeeb lawm. Thaum tom qaab kws President Donald Trump ob tug sib tham nyob rua Singapore tag has tsis txug cov teeb meem ntawm cov tuab neeg raug kaw nyob rua ntawm lub teb chaws Nyij Pooj, ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb kws yog tuab neeg Nyij Pooj ntawd rov qaab lug vaaj lug tsev. Yog le ntawd Prime Minister Abe ntawm nuav txhaj le yuav xav ntsib yawg Kim Jong Un ntawm nuav yuav lug mus dlaws cov teeb meem teb chaws tab tug lawm tsim nyog yuav muab tej tuab neeg kws tau cuab tau khi ntawd xa rov qaab lug vaaj lug tsev rua puab tsev tuab neeg. twb muab kaw ntev quas loo li lawm, tsis los 70 los mus rau 80 ntawd ces yeej ntev ua ntu quas zus, ntev heev li os. Txawm ntawd peb tseem nyob tim lub teb chaws Los Tsuas koj seb tau npaum li no xyoo cov nuav ces qhov tus kuj tuag tag li tas lauj. BBC News kuj has tawm li ntawd no tawm tuaj mus nyob rau Taliban, muaj ib tug yawg thawj coj nyob rau sab ntawm Pakistan, nws hu ua yawg Mullah, Famullah ntawd, yawg no mas ib tug thawj coj na, es kws muaj suab nto npe thov ua mas nws yog tus kws tawm tswv yim mus tua Malala kws pub tau coj mus khu nyob rau tim teb chaws Askiv, ntawm teb chaws Pakistan tus me nyuam ntxhais na es nws tsis tuag. Tam sim no ces Amelikas lub drone paub tseeb meej has tas nws tuaj moog sab laj nyob rua cav teb border Pakistan ntawd ces lub drone ntawd xuas lub nkaij missile ntawd tej ua nws puas muaj plaub tsib tug thawj coj nyob ntawm lub tsheb no ntxeev ua nws tuag me es tub si li lawm. Ua rua cov Taliban mas kuj chim sab kawg nkaus tam sim no rau qhov puab cov thawj coj mas tuaj plag tua ib tug tuaj plag ib tug ces puab kuj tsis tsaa thawj coj tsis yeej li lawm hab no los mas ces tam sim no cas peb mam saib saib mus ntxiv saib txuj kev coj ntawm lub teb chaws cov Afghanistan hab cov Pakistan ntawm no yuav coj mus li cas ntxiv rau yav tom ntej. Xov xwm tseem has txuas ntxiv li ntawm no Donald Trump kuj tau lus mus tshaj tawm nyob rau hnub Friday taag lug lawm na, mas tas yuav txav se ntawm lub teb chaws Suav kom tau li 50 billion dollars ntawm li 800 yaam khoom tuaj ntawm lub teb chaws Suav tuaj ntawm lub teb chaws Amelikas 10 percent moog rua 25 percent ntawm lub 7 hli ntuj vas thib 6 2018 yuav lug no xwb ces pib txav ka ntag 800 yaam khoom tuaj ntawm lub teb chaws Suav tuaj. Yog has tas lub teb chaws Suav tsis txaus sab es yuav nrug lub teb chaws Amelikas ntawm no yuav nqug lag luam tsuv rog no ces yeej Amelikas tseem tshuav ntau yaam kws tseem yuav rau txim rua lub teb chaws Suav hab yuav nce se rua lub teb chaws Suav. Suav yog ib tug yeeb ncuab luj heev nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas ces kev ua laag ua luam rho Suav yog ib tug nyag Amelikas cov barcode ntawm nuav los cov secret ntawm nuav moog rua lub peb lub teb chaws Suav, es lub teb chaws Suav ntawd ua puas tsaav puas yaam zoo li Amelikas tej khoom xwb, puab yeej ua li Amelikas ua rua qhov nyag ntawm Amelikas xwb, puab yeej ua tsis tau li no mas ces tuaj nyag Amelikas cov secret, Amelikas cov khoom ntawd ces nws coj mus ua taag hab nyag sab ha phaj Europe nyob rua huv koom hum UN yeej muaj raab cai yuav txwv tu nrho, tsis pub ib tug copy ib tug, ib tug nyag ib tug. Tab sis nyob rua ntawm lub teb chaws Suav mas yuam txuj cai luj heev. Suav yog ib lub teb chaws yuav tsum nyag li nyag, nyag li nyag, nyag li nyag, mas yog li ntawd yuav tsum tau muab Suav rau txim. Mas tom ntej ntawm nuav muaj 50 Okay. Okay. If you need to go back up, just open it up. Okay. And then when you're done, just close it back. Okay. I didn't want to close it and you be stuck on the roof. It's too hot. You know? Okay. All right. Yeah. Kho xov xwm thov txim na, tuaj nej tuaj ntsib kuv lawm hab ces. Ok, qhov xov xwm no txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Kaus Lim qaum teb hab Amelikas. Kaus Lim qaum teb hab Amelikas ntawm no ces txhua yaam txhua tsaav yuav ua raws li txuj kev cog lug tseg cas yuav muab ob lub xyoos ntau rua lub teb chaws Kaus Lim qaum teb tshem nws tej foob pob plas mas nus huv tub quas si hab nws yuav tom ntej nuav moog ces lub teb chaws Kaus Lim qaum teb hab Amelikas no yuav sib pauv hloov thuj moog moog lug lug, yuav tso cai kom Amelikas mus qhib thuj nyob rua Kaus Lim qaum teb hab Kaus Lim qaum teb yuav coj thuj tuaj nyob rua lub teb chaws Amelikas no los mas yog tas tshem taag kig txhua yaam txhua tsaav ntawm nuav moog rua xyoo 2020. Yog tas Kaus Lim qaum teb ua li lawv li has ntawd no ces txhua yaam txhua tsaav yuav moog lawv li ntawd hab Amelikas yeej yuav tso Amelikas cov tuab neeg nplua nuj muaj txag ntawd moog muab qhib company kom puab nplua nuj muaj txag tau noj tau haus moog rua yav tom ntej. Ces txhua Tsis tas li ntawd, thaum Amelikas tus Donald Trump rov qab los xub vaj xub tsev los kuj muaj coob leej ntau tus kuj tau los mus tawm tsam, yog xws li tej nom tej tswv puab kuj tsis txaus sab rua txuj kev has tas Donald Trump tsis muab tsaab kev li kev cai kws ncaj nceeg nyob rua lub nplaj teb ntawm nuav ces pheej muab nwg tus txiv ntxawm tua pub aub noj ntawd. Donald Trump kuj has tawm tuaj moog has tas txuj kev tsis ncaj nceeg tsis yog Kaus Lim qaum teb xwb, thoob pes plawg lub nplaj teb nuav yeej yog muaj txuj kev tsis ncaj nceeg zoo li ntawd tuab yaj nkaus le. Yog muab qhov ntawd coj los tso es has no ces yeej tau has rau ntau lub teb chaws heev le no. Mas tab sis muaj coob leej ntau tus kuj tsis txaus sab txug qhov ntawm nuav los le. Mike Pompeo kuj tau ceeb toom le nuav tawm tuaj nyob rau BBC News tawm tuaj moog le ntawm nuav has tas nyob rua lub caij nyoog ncaws pob rab maab nyob rua tim lub teb chaws Russia, cov tuab neeg Amelikas tau mus saib tuab neeg ncaws pob rab maab nyob rua lub teb chaws Russia kuas suav dlawg ceev ceev faaj rua qhov Amelikas tau ib qho has tas puab yuav tsim teeb meem rua thaum lub caij nyoog ncaws pob rab maab ntawm nuav nyob rua tim lub teb chaws Russia ne yog kuas Amelikas cov xaa xaj Amelikas ntawm nuav los yuav tsum tau ceev ceev faaj es txhob mus nyob tej qhov coob coob, yuav tsum xob laas tau laas moog, tsaam ib tsis tsuas ho yuav muaj tej yam na tsis tshwm sim. Rua lub caij nyoog nuav nyob rua tim lub teb chaws Russia, cov tiv thaiv lub teb chaws Russia kuj tau ceeb toom tuaj moog has tas cov nas nrad yog tuab neeg Russia nyob teb chaws Russia ntawd yuav tsum tau lug moog ceev faaj xob keev xob ntag cov tuab neeg txawv teb chaws tsaam ib ntsis yuav kis tau ntau ntau yam mob nkaag lug moog rua huv lub teb chaws Russia xws le cov phab nyaj HIV ntawd. Mas kom cov mej caab tid yuav tsum ntag tuab neeg Russia xwb, cov mej caab xob moog ntag tuab neeg txawv teb chaws, tsaam tuab neeg txawv teb chaws rua yuav nqaa cov HIV ntawd moog nkaag tau rua puab lub teb chaws ntau tes tom qaab ntawd puab yuav tsis khu cov tuab neeg mob HIV nyob rua teb chaws Russia es ceeb toom rua cov mej caab nyob rua huv lub teb chaws Russia. Russia yog ib lub teb chaws kws muaj nas nrad coob heev os, ces nws puab thiaj li ceeb toom le ntawd tawm tuaj moog. Ces cov nas nrad ntawd kuj yog tau lub chaw tis tuab yaj nkaus lawm hab os. Xov xwm kuj has txuas ntxiv le nuav tawm tuaj moog, Trump kuj has, Trump kuj tau pum zoo ib co nyaj moog paab tim Hawaii ntawm lub pum fais, es cov lava tau nplwg lug kub cov vaaj cov tsev tej laj tej teb ntawd. Nws has tas qhov nuav yog ib qho nature xwb, tsim nyog yuav tsum tau ndlaug nyaj txag moog paab, tab sis nws kuj tsis tau qha tawm tuaj moog has tas yuav poob nyaj txag npaum le caag hab yuav siv nyaj txag npaum le caag. Ces hnub puas tom ntej tej xov xwm tsuas has yuav txuas ntxiv le caag tawm tuaj le mam muab coj lug moog tshaj rua peb suav qhov txawg paub. Lub teb chaws Russia kuj caw yawg Kim Jong Un moog qheb rooj ncaws pob rab maab hab nws xaav kom Kim Jong Un ntawm nuav yuav tsum tau moog nrug puab sib tham hab txij le nws nrug Donald Trump sib tham taag lawm, Putin kuj zoo sab kawg nkaus le has tas qhov kws nws ua es dlaws cov teeb meem ntawm nuav yog ib qho zoo kawg nkaus le no. Tuab lub sij hawm ntawm nuav lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawm nuav los yuav raug caw tuaj lug moog koom ntawm lub teb chaws Russia kev sib tham nyob rua lub 9 hlis ntuj es has txug kev ua lag ua luam nyob lub teb chaws Russia. Ces tam sim nuav Kim Jong Un pib yaa rua ub rua nuav, nrhav lag nrhav luam rua ub rua nuav lawm. Ces ca peb mam rov qab tuaj lug moog ntxiv saib nws muaj zoo le caag. Thov txim ntau muaj tej neeg taab kaum kuv tuaj lawm hab no ces kuv tso tseg le nuav es koj tuav tuab plag no muaj sij hawm kuv mam le rov qab lug na.